Haimena je tingchu ma i zai haimena je kelum de lei. Namai keriekeu zie 23, tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Indiaram kedeime chunane crude oil ze Russia kedeime tai ge runne mak ze America kedeime tai gene du lungki kesang ze lu gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Indiaram kedei gu Petroleum Minister Hardeep Singh Puri kacheube peu ne sa de lei. Zai Indiaram kedeime Russia kedeime tai ge ntaudui te lungki kesang ze lube luigum ze America kedeime tai gene du lungki gai dezaine Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2025 gu budget pass tew makbe suage petrol benai diesel li ze heli sebibe gene anui gume publicme du ze ngaudau dui lei ze kacheu de lei. Andhra Pradesh State gu Chief Minister tew ze bamme peu Chandrababu Naidu ne WEF gu meeting tew ze chuna Davos ge tau hero tat ze bambe ge sa ze, Indiaram kedei ge Prime Minister Narendra Modi du ze pehî yibe ge ngaudau de lei ze kacheu de lei. Kacheube rimba zane Indiaram kedeime du ze Prime Minister Narendra Modi gum kau ze nang ze bam kau lei ze kacheu de lei. Zai Prime Minister Shri Narendra Modi ze chuna pehî ge ngaudau de lei ze sa lei. Chhattisgarh State benai Orissa State gu border ge nam sipaime benai Indiaram kedei gu sipaime keke ze kapbe ge nam sipaime mina hang 27me penui keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi nam sipaime mina hang 27 ge ze mina hang 14 gu kechaipum zane ngaudau lu de lei ze cheu zai pechi mina hang 27me penui keringbe ga gaibe ge ze mina hangkat kane commander dibe kau zai chirumak ze pechu peting ketiebe gene peu ze bambe kau zai peu runne mak ze mimi gene du chibe commander peu bamme bam rang gai zai chirumak ze pa bamme bam chichime rang gai ma hangge crore 1 penui lam gene prize pei ra hangge du sa gaibe peu ze du nzimai tingnai mipui ge penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai anui haimena chi lau gu de lei, ndamai ge Chhattisgarh benai a Telangana gu border ge du nam sipaime mina hang 18me penui keringbe ze ngga gai kau de lei. America kedei gu President kahechibe peu hangge Donald Trump je kelang chi gai lu zai pa ze petâ bam punggap kai dadege pa ne Indiaram kedeime mina chang 18 sone du kieme du ze America kedei gene lupat ra hangge sa de lei ze kacheu de lei. Pelam zane penui taige ze mâ du penui gu document ze leisi ze kanchuibe ga zai penui ze Indiaram kedei gene chige pakwang gaibe kau ramme lei ze kacheu de lei. Zai chunage penui du ze kechai ra hangge America kedeime keda tat chelamui lei ze cheu ze chirumak chichibe chang 18 Indiaram kedeime du lupatbe ge ze Indiaram kedeime du nga ha gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage America kedei ge President kahechibe peu hangge kelang hechi gai teibe peu Donald Trump ne pa ne petâ bam punggap kai dadege keraibe ting America kedei gu President tew ze bambe peu Joe Biden gu government tei ze bambe ting gene ngkau kau America kedei ge hingdi teleu gai ze lameibe ramme misongga ze riaksena sone du kiebe hingdi kecham kechambe ramme Donald Trump ne tew helei tuâ kam dai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chuna President tew ze bambe ting ge Indiaram kedeime menai a America kedeime gu military zane pran ze chidau dui lei ze cheu kane leusu alia alia ne Indiaram kedeime hangge du ning kahereube chang ze lamui lei ze kacheu de lei. NEET UG registration ze naikum ge du ri ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kechangbe NEET UG registration hanggene mina lak 24 sone du kieme ku ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che tingkum kum 5 gene aize MBBS session ze ri tat ze bambe lui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che naikum ge du NEET UG registration ze ri ze lamui lei ze sa lei. Chuna Uttar Pradesh State Prayagraj ge kedeireige dilangbe mela Mahakumbh tat ze bambe ge ze pa kakedaibe keu kena keu zi 1 mai dezaine Indiaram kedei gu Vice President wang gu lei ze cheu ze kena keu zi 5 mai dezaine Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi wang gu lei ze cheu ze kena keu zi 10 mai dezaine Indiaram kedei gu President tew ze bambe pui, rezie tei ze bambe pui Droupadi Murmu wang gai gu lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Prayagraj ge chuna Mahakumbh tat ze bambe ge ndamai keriekeu zi 19 mai ge tent ge ze hemi taupat de lei. Zai chige hemi taupatbe ze current short tewbe keu gene makchai nane chige kahelangbe gene taupat kau ra hangge nnum gai ze bam da kane leuse du chunage chige hemi taupatbe lam ge KZF, Khalistan Zindabad Forceme bau ne responsibility ze lu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna chige aibe Khalistan Zindabad Forceme bau ne chige hemi taupatbe lam ge responsibility lu lube chang chuna Uttar Pradesh State ge ATS benai a NIAme bau alert ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige nam sipaime ba la kau mei kacheube ze keme che lamui lei ze kacheu de lei. Turkey ge resort ge hemi taupatbe gene mina hang 66me penui keringbe je kagai ti zai mina hang 51me kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe ze heki hu kakesangbe set 11 ki ge hemi ze tau kau lei ze kacheu de lei. Mai keriekeu ze 23 tingkum kum 2024 kedei mai hekchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne nainsang ne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Baudime je kelum de lei.